Аусмҩаԥгатә ахь ааԥхьара рыҭан Очамчыра араион анапхгара, атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра. Дара зегьы ашәҭқәа шьҭарҵеит иҭахаз аибашьцәа рыхьӡала Ҷлоу ақыҭа игылоу абаҟаҿы. Иҳәатәуп, ари ацәыргақәҵа март мзазы амҩаԥгара ргәы ишҭаз, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны усҟан уи залмыршахеит. Илҵшәадахаз марттәи ажәылара Ҷлоуаа рзы акрызҵазкуа рыцхәуп. Усҟан иҭахеит ари ақыҭа иалҵыз аибашьцәа ԥшьҩык, аӡә хабарда ибжьаӡыз дырхыԥхьаӡалоуп, убри азоуп ари ацәыргақәҵагьы ргәалашәара аҳаҭыр азы изымҩаԥгаз. Абас инахга-аахго иахьа уажәраанӡа иааизаргьы, зегь акоуп абри зызку, март 15-16-тәи ажәылараан иҭахаз ҳаҷкәынцәа, ҳҵеицәа ргәалашәара амшоуп. Нас убри инамаданы, сара зегь раԥхьа иргыланы аҭамзаара шьҭасҵоит, аибашьра иалахәыз ауаа шәрацәаҩӡоуп, аха ишаауҭаху, иуҭаху зегь ҽнакала иалҵӡом, ирацәоуп хыхь икыду афотосахьақәа, ирацәоуп иҟаҵоу, аха 600-ҩык, 700-ҩык рҟынӡа абџьар анырку ауаа зегьы узҭымхыргьы ҟалоит, убри азыҳәан агәаха сшәыҳәоит, агәалсра шәмоурц аӡәгьы. Араҟа ицәыргақәҵоуп 60 инареиҳаны арратә фотокорреспондент Рамин Қаџьаиа аибашьра анцоз аамҭазы иҭихыз афотосахьақәа. Автор уи аамҭа игәаларшәо иазгәеиҭоит аибашьра адәаҿы афотосахьақәа рҭыхра акыр ашәарҭара шацыз, аха усҟан досу иҳалшоз ҟаҳҵон аибашьраҿы ҳфырхацәа иаадырԥшуаз агәымшәареи афырхаҵареи аҭоурых иазынхарц азы, иҳәоит иара. Иҭабуп ҳәа расҳәоит Саирмобаил аусзуҩцәа абри ацхыраара ҟаҵаны иахьа иҟарҵаз ацәыргақәҵа. Абра саргьы ԥыхьа Аҟәа иҟарҵеит, Очамчыра иҟарҵеит, еиҭа Аҟәа ауниверситет аҟны аҵыхәтәан убри аҟан инарҭбааны ацәыргақәҵа. Аҭыхымҭақәа ауаҩы ибарц азоуп изыҟоу, ирбааит аибашьцәа иҳамаз ахацәа. Аҭоурых ари аамҭа аҟынтәи заҟа аамҭа цац цыԥхьаӡа иаҳагьы ирҿыцтәу, уи аҿиара ҿыц игылоу убырҭ рыхдырраҟны инеиртә аибашьра ахлымӡаах иаҳзаанагаз аԥхьа аибашьра анцәа иҟамҵан. Арҭ афотосахьақәа ирну аибашьцәа аӡәырҩы фырхаҵарыла рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит, аха имаҷҩым аибашьра амца ашоура еибганы иалҵызгьы. Урҭ дыруаӡәкуп аибашьраан 25 шықәса ирҭагылаз Адамыр Акаба. Иара иҳәоит арҭ афотосахьақәа ҭыхны ишыҟазгьы шизымдыруаз. Ганкахьала ари ацәыргақәҵа ҳгәы шьҭнахуеит, даҽа ганкахьала ҳалахь еиқәнаҵоит. Избанзар, уаҟа ирацәаҩуп аиааира амш иахьымӡаз аибашьцәа, иҳәоит аветеран. Ара икыдқәоуп аҷкәынцәа, даара џьабаа збаз рхаҿсахьақәа, абри иҭахақәаз, нас иахьа зыԥсы ҭаны иҟоу, нас абри аӡәы иҭиххьеит ҳәагьы ҳгәы аамызт, нас аамҭагь маҷымкәа ицахьазар акәхап, ицеит, аха даара угәы иахәартә иҟоуп, ганкахьалагьы угәы унархьуеит иҭахақәаз аҷкәынцәа рсахьақәа уанрыхәаԥшуа. Иазгәаҭатәуп арратә фотокорреспондент Рамин Қаџьаиа ифотосахьақәа рцәыргақәҵа аҭелтә еимадара А-Мобаил ацхыраарала ҳтәылаҿы изныкымкәа ишымҩаԥысхьоу. Убас ацәыргақәҵақәа еиҿкаан Очамчыра, Аҟәа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Ацәыргақәҵа иаднаԥхьалаз ауаа рхыԥхьаӡара еснагь акыр ирацәан. А-Мобаил ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, дара ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа ԥхьаҟагьы ахаҵгылара рырҭалоит. Аиааира мш аламҭалаз имҩаԥысуаз ацәыргақәҵа агәалашәара аамҭа инацны иааиуа ари цәыргақәҵоуп. Усҟан ақалақьқәа рҿы имҩаԥысит ацәыргақәҵа, анаҩс уҩыза аҳәара ҟалеит, Ҷлоуаа рҵеицәа зну асахьақәа еизганы цәыргақәҵа аиҿкааразы. Убри аус ҩымз раҟара ҳаҿын, иара афотосахьақәа ралхра, анаҩс разырхиара, убри ауп нас еиҳарак иааизганы иуҳәозар адгыларас иазаҳауаз иахьатәи ахәылԥаз. Иара ахәылԥаз азкуп марттәи ажәылара, хәыҷык нас иахыԥаны еиҿкаауп, аха ус шакәугьы иубартә иҟоуп азҿлымҳара ду шаиуз иара араион аҩнуҵҟагьы. Аусмҩаԥгатә хыркәшан аҭыԥантәи ахаԥшьгаратә коллективқәа рымчала еиҿкааз аконцерт ала. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.